My people, wahala dey o, nothing we no go see for this cyber space. Those of una wey dey talk am say make una leave Judy Austin alone, make una leave am alone, the dragging don reach, blah blah blah. Una see am say na Judy Austin na im no dey help herself o, na she dey drag herself. As a matter of fact, e come be like say this dragging sef, she come even dey enjoy am, like the so-called husband, the baby husband also. Both of them, they don dey enjoy this dragging, like nothing wey you go talk wey go enter their two ear. If you dey drag Yul Edochie from A, e go dey enter B. And if you dey give Judy Austin gbasgbos, you dey drag am, Judy Austin go still dey do the worst, say nothing dey happen. My people, una see since all this while wey Judy Austin dey receive gbasgbos, wey some people come even think say dem no believe say shame go even let Judy Austin even come out on top social media dey flaunt Yul Edochie again, or dey use all those sweet sweet words, dey use dey call am all those sweet sweet name. As una know say the last one wey im call Yul Edochie, im receive a lot of woto woto. Even the family member sef come even warn Judy Austin say make she stay away from their son. Say all these things wey she dey do, she dey worsen the case. When she come dey call Yul Edochie the apple of her eyes, that Yul Edochie na his kidney, na his intestine, you understand? So right now, so my people, me I shortalize say upon all the warning wey dem warn this woman, make e no dey even at all say she talk am say she no go fit leave Yul Edochie, that na person husband na she come this life come kolobi, but make she no dey do am for social media. This woman come get mind o, my people. As we dey talk so, upon all the gbasgbos wey she dey receive, she come get mind carry herself come out again dey flaunt this man on top social media. I no know the person wey dey do the kayamata for Judy Austin o, when e be say up to this very moment, this woman still dey do the same thing wey she dey do since last year. You strong o. According to Judy Austin, my people, she wrote, "My man crush every day. Eze DK1 of Nteje, Yul Edochie, God's favorite son. The sky is just your starting point. Your greatness is recognized all over the world. No weapon fashioned against you shall prosper. Amen. The best man alive. Keep being handsome." Una know where this woman for get am wrong? Una know say sometimes if God wan punish you, before you go pray bad prayer to yourself, you no go know. Before you go swear for your own self, you no go know. According to the prayer wey she dey pray for Yul Edochie, and God already answer that prayer, she say, "No weapon fashioned against you shall prosper." And na she, na him be the weapon wey dey fashion against Yul Edochie. That is to say that she will never, never prosper. Judy Austin, thank God say you don use your mouth take pray for yourself for public that no weapon fashioned against Yul Edochie shall ever prosper. When you yourself know that you are the weapon that fashioned against him. You are the woman that the Jezebel sent to his life to destroy his life and to destroy, you know, his image and all that. Then you are praying that no weapon fashioned against him shall prosper, when you know, you knew that you are the weapon fashioned against this very man. You come forget say na you be the weapon wey dey fight this very man. Una trust the online in-laws. Una know say this kind matter, dem no dey carry last o. Online in-laws, I twale for una o. Na so dem come begin to dey pray the prayer for Judy Austin, say, "You are the weapon that fashioned against this very man, that you and your mother can never, never prosper in Jesus' name. Amen." That is the prayer wey the online in-laws don dey pray for Judy Austin. As na she by herself come out, she come forget say that prayer concern her. Na see where God for punish this woman. That is the reason e no good make you dey fight wetin no be your own. She dey fight for wetin no be her own. She wan come out, come still give high blood pressure to, you know, to May or to, and of which she no go succeed. So that is why wey be say she no come even think say this prayer wey I wan pray, the thing affect me. And I pray to God Almighty make he answer that prayer o. As far as say na you by yourself use your mouth take pray that prayer, say no weapon fashioned against him shall prosper. When you know say na you be the wahala, na you be the devil, na you be the problem wey this man get. So my people, una see am say this woman, she no ready in any time soon to say leave this very man. No matter wetin una go do this woman, if una like, I dey always dey talk am say, if una like, make una drag, make we all drag, dragging this woman till thy kingdom come. She no go lie lie comot hand from this man, unless it takes by the grace of God. Maybe this man come, you know, get a deliverance. Maybe they come deliver am because we know say he's not okay. This is not our, you know, our Nollywood actor we know before. We know right now the man is not okay. When Judy Austin and her mother see am say this man wan bring this thing for public, like he wan carry am come public. That was last year, April last year, 2022, when they see am say the matter wan leak to public. Because una know say na this man carry the matter come out. So Judy Austin and her mother, they come go do big kayamata, very big one. Because they know say if this thing come out for public, they no go get am funny o. That is the reason why this very man now, he no wan leave Judy Austin. Because they don tie am well well. Na now me believe say na something dey really dey work. This man is under his spell. Because his attitude, e totally change. Una go see am say today, he go dey beg his wife. Then tomorrow, he go dey say make May zukwanike. Right now so, him dey beg his wife. Like, as we know say, him dey for Lagos right now. And May is, she's back from the vacation she went for before. She's back now at home. So both of them dey for house. According to the reliable source, they let us know say this very man dey beg May. He want make May forgive am before he go go back to a, you know, a moving stuff. And of which our beautiful Queen May is not going to forgive am. He just dey waste the time. You say you want your wife back, but you never do the needful. That is the problem he has. That is the thing that, like, that is what make a lot of people to take know say this man is under a spell. How can you publicly be saying that your wife is, like, she doesn't have heart of forgiveness? You can't even dey use example for wetin somebody fit do and say somebody fit offend am, the person come beg am, he come forgive the person. Say he no know why some people, they no dey forgive. And you go beg them, they no go forgive. They will still get the heart not to take forgive you that. Nobody will live here forever. Life is too short that our Baba God, he dey forgive us our sin, but you don't know why human no dey forgive sin. This man come turn to motivational speaker because of say his wife no forgive am. He come dey preach am every blessed day. Na so him dey come out countless time because of May. Make we all dey look May say na May be the bad person that upon he don apologize to his wife, his wife never wan, you know, agree to forgive am. This is very clear here. Your wife make a statement that she is not going to accept your polygamy. She can't be cajoled into what she doesn't bargain for. She can't practice polygamy with you. She can't be numbered in a home that you guys started building with love, faith, tears, hope, and prayers in Catholic marriage of 18 years. So I don't know why you come dey try to make May be the bad person when you never wan ready to denounce Judy Austin. So why you come dey preach about forgiveness? That why people no dey, why some people, why is it so difficult for some people to forgive? How do you want her to forgive you? This woman, she talk am say she don forgive you, but she no go fit accept. And that is what you mean. No be say na like the forgive wey you dey find, say she go forgive you, she go accept you. But she don tell you say she don forgive you, but she can't accept you. All those motivational quotes wey you dey quote, e no go help you at all. You know wetin you wan do. Go straight to the point and do the needful. Stop to dey drop motivational quotes because e no go help you. If you like, make you go drop am from now till 100 years or to the kingdom come. May we never, never accept you. E be like say you yourself no even know the type of wife wey you even marry. You no know May at all. You dey claim say you know May. You no know May. If you know May, you go for know by this time say she no go accept you. She don talk and she don talk and nothing you can do about it. Wetin go even make May accept you if you do the needful by denouncing Judy Austin? No be say you dey, you know, you and Judy Austin, una dey flaunt una self for public. You go feel say May go just go so low like that. She go just accept this Ogbeke, this tiger, this destiny killer, this joy killer, this Enugu bag of Smith. You go come accept her as her co-wife. It can never happen. If May accept her, we the online in-laws, we no dey gree o. Because this woman na devil himself. Na devil, correct one, Lucifer na she be. Make una drop una comment. See una on my next video and bye.